Amen. Greetings in the name of our Lord Jesus Christ. Maragsakan tayo na itin kabsat na dami manantin tayo marot panagdayaw iti Apo. Kasakbayan namin may kablaw titunggal may sa itinagan ni Apo tayo ng Hesus Kristo nga iso tinagbubuayan tidakkel ngayat na insalakan na tayo tapno kasta mawaya-wayaan tayo. Ket ngarod ag dadanggay tayo nga agragsak ag sagana tayo ti puso tayo, ti kararwa tayo, ti biyag tayo, tapnoin tayo nga rod, ag yaman iti Apo. Kat kasakbayan iti so amin na iti nakakabsat. Iti kabsat tayo iti London, nga iso may manan mangidanon, mangliliwa kada kayo, babaan ti panangi paay, iti wano panangi bingay, katag iti sa uti Apo, kastamot iti panagdaydayo tayo. Tenga rod ti panagkararang. Naayat man nakabalin, man nagparabor a Diyos. Ang yaman kami Apo, tanadanunan man na Apo, iti ito nga daw, may pay mo. Tapno kasta Apo, may mi Apo, idatag tibiyag mi, kas wagas, iti panagyaman miken ka. Idayaw da ka Apo, kanitanok da ka. Agyaman kami Apo, kadag iti naglablabas nga aldaw. Kanituman mo Diyos, nga dati ragsak, at dati tirago, dagiti pamadas, iti biyag mi. Lord, saan mi Apo, maliwayan, tagdayaw kin kan agyaman. Dagiti kuno na Apo, kadag iti sao, iti so amin na banbanag kat pagyamanan, para iti pakaiday-dayawang. Nga rodo Diyos, imbitaran mi Apo, ti presensya mo kiti man nakabalin nga Espiritu mo Apo, nga iso ti mangidalan, makikaadda-kada kami. Tapno kasta, Apo, at agbalay gita iti nga arami. Bendisyon na Apo, dagiti anak mo, bendisyon na dagiti instrumento, bendisyon na Apo, kang runaan o Diyos, dagiti sao, may kamilak amen. Isagana Apo, iti manupong iti biyag mi, iso ti puso mi o Diyos. Lak amen mi Apo, tapno ka sa mapatibker kami Apo, ti pamati, mawaya-wayaan kami Apo, maagasan dagiti anayin mi Apo, magan-anay o Diyos, dati ragsak ka dagiti puso mi. Agragsak dagiti anak mo Apo, tayo so Apo, ti kalikagumam. Agragsak Apo, dagiti anak mo, gapu iso iti pagayatan. When Apo, giyaman kami ken ka. Lord, i-claim mi nga rod, ti balay giday ti nga daw. Iti bendisyon mo sakpasak o Diyos, nga awan ti liwayam, manipod ti kaubingan, inggan at ti katangan. Lord, agyaman kami ken ka. Madaydayaw ka unay, kung may tantano ka, itinagan ni Apo may Jesus, ginawat namin na gito. Amen. Amen. Tagsiga na tayo ng sasat, hindi ti panagkanta kaayabak ni Sister Joy, the music team. Amen. God is good. All the time. And all the time. God is Amen. good. Ang Diyos ay mabuti sa akin, sa iyo, at sa ating lahat. Amen. Kaya tayo di ako kakabsat. Kay buti ng Diyos. Amen.
Yaman kami, Apo, tinimbag mo ka na kami. Tiyak mo saan pulos nga balbali o Diyos. Sugra po na, Apo, nga iti nga aldaw. Amen. Agrupbab kami, Apo, kay tayo kami ken ka. Hanaw manay, Apo, dagiti nga balikas, kan kanta, wenno biyag ni Apo, tapno iti kastaket. Maing mangsubad, Apo, iti ayat kan kinaimbag mo kada kami. Ngem, Apo, daytoy iti amumi o Diyos nga mabalin nga kay ayuwang pumamit ka na kami. Amen. Yaman kami ken kay. Tutuloy tayo madayawan iti Apo kakabsat. Thank you, Lord. Hallelujah. Di Diyos na imbag, di Diyos na imbag, di Diyos na imbag, di Diyos na imbag. Diyos na imbag, kanya. Diyos na imbag, Diyos na imbag. Thank you, Lord. Diyos na imbag, Diyos na imbag. Aduman o Diyos, hindi mabalin na mangtungkol ka na kami. Namapo na imbag ka na kami. Di Diyos na imbag, itutuloy tayo magayaw, di ako kakabsat. Di Diyos na imbag, yes, magkaw Diyos. Di Diyos na imbag, ganyan ako, matinaimbag mo ka na kami. Malikas tayo ng pagdayaw tayo iti ako kakabsat. Hallelujah. Maday-dayaw ka ako. Maday-dayaw ka. Thank you, Lord. Inimbag ka ako na kami. Inimbag ka, O Diyos. You are good. You are faithful. You are so good to us, Lord. We have you. Hallelujah. We bless your name. We glorify your name. Bless your name, O God. Lord, thank you, Lord, for everything. Thank you, Lord, for the life. Thank you for the salvation. Thank you, Lord, for your forgiveness, O God. Thank you for everything, Lord God. Yaman kami pa'y apo karagiti. Pamadas nga mapagpadasan mi. Yang amumi, O Diyos, nga mapagbalay biyan mi kapes ka. Yes, we are victorious. We are conquerors. We are champions, O God. Kamuhen ka, Apo Jesus. Agyaman kami, hindi kinaimbag mo, Apo. Awan, hindi makaaspingkan ka. Awan, hindi kaskan ka. Naimbag ka, naimbag ka, naimbag
panagyaman kami. Sublimi Apo, ti katalukan nga panagyaman panangitan o Apo. Itinagan mo Apo Jesus. Kung natayo amin iti amen. The best man nga palakpak para iti Apo. Mga oras tayo manen, aming gagabsat. Ti manen ti kapsat yo. May pamabilig, pamapigsa, kabay ti sa uti Apo. Pagrebsak kami, makipaganan. Ano siyo, nga maki-anandingay, makikadkadlo kami ti panagdaydayaw. Kaya tayo basahin, ti pangalaan tayo ti pinagkaralag tayo nga muna Apo talikmikan ka dagitoy saom nga si Biblia. Bendisyonam dagiti makangeg pagsaadan na. Kaya ti saom kanayon man nga ibagbagasan ko mga agsubli nga unga no dagiti aramidan na ti nakaibaunan na. Sikat ti agtrabaho, sikat ti agsao. Kaya tulungan ako nga ma-meet, ma-attend dagiti kasap sa tulang niya glado tina espiritual nga banbanan. Tinagan ni Jesus tinawag namin dagito. Amen. Amen. Hey there. So dati tayo manin kapsat. Kitain tayo man ti may isang nga pangalig. Ako nga ibabaga nga ababa dito yung kasla ababa. Kasla kitan tayo no kasano. Iti libro ti Matthew chapter 13. Okay. Chapter 13, mangrugit tayo iti 13, dati nga parparte ka adat to iti agdudo mga pangarig. Ket mangrugit tayo iti 24. Dito ko 24 aging gana iti 30. Ket dito ko pangarig ti may papan kada iti root. Di English ket wedge kuna na. Weed. At dapat sa bali pangarig nga insarita ni Jesus kadakwada kinunana mayarig ti pagarayan ti langit iti sumaganan. At damay sa tao ang nagpuruwag iti nasayat abukel iti talon na. Iti may sa arabi idi matmaturog dagiti katao napanti kabusor na ket nagmula iti ruot. Iti nagmula iti ruot iti nagbabaitan dagiti trigo. Tapos pimanaw. Idi dimmakkel dagiti mula ket mangrugidan nga agdawa nagparamit dagiti ruot kisabay. Napandagiti adipen iti akin kukwa iti talon ket kuno na daken kuha na Apo nasayaat met abukel ti imulam iti talon mo. Ngem apay nga addamit ten dagiti ruot. Aramid ti kabusor dayta kinunana. Kayat mo in kami paruten dagiti ruot sinalusod ta. Insungbat na saan? Ang mga mairaman maparot dagiti trigo no paruten nyo dagiti ruot. Ito tilas advice na ko na bayan nyo nga agiddan adumakkel dagiti trigo ken ruot. Ket inton panagani ibagakto kadagiti agani nga unain da aparuten dagiti ruot. Sada rekriten nga ipuor tapasan na anyen da dagiti trigo ket idulin da iti balik. Okay. No Bible study ko maday ket agrugi iti saludsod. Anya ti kasi gan nga title nga kaya yung title dito. Okay. Ken anya ti kasla
Umuna nga duwa nga leksyon nga maahala tayo dito. Nagmet ko ano alam tayo di Sunday school niya. Lukat-lukat ni Nadal magsisumbat. Ngem tigasig gani di puso, paulwan tayo man itigastoy. You must know the truth from error. Kailangan nga mo tayo ti kinagpaiso, manipod iti palso. Okay? So, anya ti overall picture nga makita tayo iti daytoy nga pangarig kakabsat. Anya ti idemostrar na winititid na nga larawan wenno picture daytoy nausar taltalon nasaya at nga bukal kenruot. Kitang tayo jay verse 38. Tos sumbatan tayo kayo muna tom sa dayto ang tuloy. Di verse 38 ko na. Ti talon iso ti lubong. Okay? Di talon iso ti lubong. Yeah. Tinasaya at abukal iso dagiti anak ti pagarian wenno datayo nga righteous, datayo nga anak ni Amo Dios. Dagiti iso tinasaya at abukal. Dagiti ruot dahil mula ni Satanas iso dagiti picture ti kabusor wenno managdakdakis. Okay? Yan. So, dahil yung picture na. Ket, kakabsat, no, kitain tayo dito dati kanayon niya kung na tayo nga awal lakit sa baling nga trabaho ni Satanas, nasagi di Sunday school na tayo di mang deceive. Mga lilaw, mang perde, agrak-rak, agtibag, agpatay, agtakaw, kaya dumapay. Kaya dito'y sa bali. Nasikat nasikap ken nalaing nga ng nagmasirib nga nagaramig. Kita nyo gat kung namin iti istorya napan iti quiet, napan iti awan tao, napan iti ano di ko na natay, napan iti rabi iti quiet awan ti nakariing napan na insingit di jay sa baling nga bukal ijay nagbabaitan dagiti napintas nga bukal. Yan nga iti taray nga picture tayo manayin. Ni Satanas kat amuna ti timing kakabsat. Man naturog tayo no managgurup ken managkwa tayo sipot-sipotan tayo tabaka simrikain. Hello. No kay kasjay hantay mo na nga dagdagos kat nga makita no nakastriken winamaan. Tuloy tayo. At dalaing duwa nga i-share ko nga asidig nga lesson. Ang kumiti bagbaga nga duwa lang tapnon alisto niya nga ti obvious nga may isa nga makita tayo kat adda relasyon na ijay tema knowing the truth. So number one is we or you must know God's word to well that errors, regardless of how convincing it is presented, cannot mislead you. Okay? Umuna kakabsat, sumarod nga kung umay tayo iti gimungan, panagigimong, umay tayo agad adal, hindi ko na tayo garod. Patulong tayo man, di may isang warning ni Apostol Pablo, ijay Aramid 20. Ijay Aramid 20, adati warning when no advice na. Kadag iti iglesia. Aramid 20, 30, and 31. Kuna na dito saan la aday ta dumting to ti tiyempo nga agsao iti ulbod ti sumagmamano kada kayo tapnon subina kada iti mamati ket sumurot da kadakwada. So warning ni Apostol Pablo iti iglesia nga masapol nga iti urayan andya nga tiyempo addan to di ay kasla di ko na tayo angan na di tatay nga
napintas di pa nagpresentada, napintas di pa nagsauta. Tapos nun i-mislead na kayo, iyaw na kayo, iyalilaw na kayo. Ijay kinagpaisong kakapsa. So nga, importante dito nagkaroon tayo iti deeper nga panakaamu iti sa uti apo. Nung maparamot tayo iti pamati, amu tayo jay agpaypayso, ay kat oray sino ti sumrat, hana tayo nga may yawawan. Nga road ko na nag-31, aganad kayo. Ket laglag ipinyo nga aldaw ken rabii. Tibaet ti adu apa nagsagabak sinursuruan kaya amin iti lasod ti talo atawen kuna na jay. So kahit nang sawen ikanyot importansya. Bikat ken rabii dijay kahit nang sawen dijay kan ayon dagi jay nek susurot pa kayo. So tapos saan tayo nga matuang, saan tayo nga may surot ti ayos iti palso apo nursuro. Ti kahit nang sawen daytoy kahit gamin ka kapsat ato tinalay nga sumao. Ato ti nalay nga presenta. Nalay nga i-convincing, di mo na, i-convincing na kita'y presentation dangam, kaputa butay iti kinagpay, so hantayo nga may iyaw-awan, may isang, mayad di jay, pag natayo ko sa. Number 2, kan mauding yung ti amin, dahil tat kapintaran kayo. Wala na, masapol nga, we need to stay spiritually awake and alert. When agturog-turog tayo, sa ko natin tatay, importante ito yung turog. Kaya yun nga magbawag kita. Itid na, iti energy, napindas ang panunod, napindas ang trabaho. Sa kapsat. Ngem, sa bali niya manurog. Well, sa bali, gamin nung nakaturog ka, di ba ti Biblia kung nakaturog arin natnatay? Kung nakaturog ka gamin, kit hamo ang mut, mukas pasama. Aring natnatay kung nanangarot di jay. Inconsidered ang kaslakas di kay bilbilangan, hanggang ngaron nga conscious sa muumut mangyayari. So kakabsat, may isang lesson nga mahala tayo dito kanayon tayo kung mga awake, spiritually awake and alert. Alert, alert can awake magkasinsin naman kati kasi lagpadpada niya agasidig awake spiritually siriring spiritually nga alerto. Hello kakabsat ket ito ti advice, Apostol San Pablo, ken kada tayo amin tata. Maalang nga lesson nga may kado dito kanayon tayo kung mga nga alerto. Apay, kung natin tatay ni Satanas, umay jay convenient, hantay pagpagaro. Maya langit ilangan, nagmayat ti kwa. At tagayo may nga tila dang imulmula na. So kung natin yung spiritually awake, involved dito, dahil kung tayo nga amo tayo ti agsipot, amo tayo ti discern. At ako spiritual discernment tayo. Kahit nung makita tayo nga medyo pakanigidbutan, ti dalan, at turong ka matiniti panakatapwak, ken panakayawan, madidaytuin ko na, makat medyo sumarding ka kasi. Slow down ka. Kaya yung amoy, no kasama ti testing din yung kakapsa, kastoy. No, agkakaroon ti panakadisturb, espiritu tayo, siguro may balin nga tugaw tayo. You need, kailangan quietness, quiet moment for the Lord. And seek the Lord. Ako, di ba, already David, mas-disturb the spirit ko. Tala ka, dinggam di ako, dinggam tayo di ako. Hello? Hantayo nga bantik, hantayo nga kalbit. Hantayo ammo, tayan di kabuso. Ipablo ko na gubatik ti bagi. Naduma ti kalaban tayo, kadaytoy bagi tayo. Saan tayo mawawatan? So nga, dahil kung kuna tayo, dahil kadwa na siguro kung na tayo spiritually awake. Kaya amu tayo tayo discern, conscious tayo spiritually, alerto tayo.
alerto, awake, kadwana ti submission. Complete submission tayo kaniya po. Lord, anya ti bagam, tag-obea ko na tayo. Hello? Han nga na tayo, di ko na kakalbit, taray nga taray. Indak man mga alati kasto, siguro ti solusyon tayo ti sugat. Pag ko na tayo, kabaka dinggen tayo, ti baga, ti apo, tanasirib ni Satanas. O may, tiyempong tayo mo. Di ba kasi lagtatakaw? Lagtatakaw, hangag pakada. Chumempo intun nakaturog, dagiti may-ari mino makingkukwa ka dagiti alain na. Ag perdi, ag takaw, ag rakrak, ag dadael. Ayatin nga kagawsat. Kaya ulitin tayo, ti talaga nga solusyon na tayo ito mauding ang ti amin. Aramid. Chapter 2, verse 42. Anya tinaramid ta, dagiti adalan. Dahito, ikat ang malpas tayo ito. Dahito, iti mauding nga balaan at mangtulong ka tayo amin. Inaramid dati tiyempo da nagsusuro. So number 1 kakapsa. No, adda delikado kan mapaspasamat nga medyo han kayo nga convenient kan han kayo nga komportable iti biyagyo. Agsubli tayo iti surusuro. Iti nasantuan nga Biblia. Amen. Damagin tayo naka-attach tayo ijay puon. Kamamati tayo, kin mamati at kakabsat nga ti agpaypayso nga nakakonek iti puon kin agproduce iti agpaypayso nga bunga. Nuni ako Diyos kit iso ti puon kin datayo dagiti sanga. Ken dagiti sanga ket agpaypayso nga maikonek da kaniya po Dios. Agproduce da agbunga tayo iti na espirituan nga banbanan. So dagito di kun kuna tayo nga anya ti bunga, dagiti bunga ti Espiritu Santo. Kinayma, kinapakumbaba, agdayat, agdatalnagan na dumapay, madaydayo ti Apo. So they devoted themselves. They devoted themselves to the apostles' teaching. Inikanda ti special nga panang ted ka importansya kakapsa dagiti surusuro dagiti apostol. Sumaganad to fellowship. Inaramatan ni Chimpuda ang nagsurusuro kadagiti apostoles nakikadkadwada kadakwada fellowship. Diba kung natin Biblia hanyong aliwayan ti panagkikimong fellowship din dyan. Ngayon the purpose na nasaya ata fellowship mabangka nagbaling ka kumaang bendisyon no si kadatay medyo maloblobat nakaslakan niya no dumada pa naglobat mabangka di fellowship ket ma-charge ka may spiritually charged tayo kakabsat kung natay man ti amen important di fellowship halaing nga di kung tayo nga eating fellowship walang di jay, tartarao din nala di jay. Yung importansya ti fellowship. Ang pipin na bileg, ang pipin na pigsa, ang kikinararag, amwen tayo ti pakadagsinan titong galmaysa, ikararag tayo titong galmaysa. Kasta ti maysa nga pamilya, kaniya pa Jesus madaydayo ti Apo. So, pusto kan napintas ti fellowship. Tinarami na itadalan. Then, the breaking of bread. Marami din tayo ito damdama kalpasan dito pakipinpin na pisit itinapay kuna na ken nagmaymaysada iti panagkarkararan kakabsa awan siguro ti ka number 1 nga rami din tayo nga kasla nga urgent no pinaka number 1 nga solusyon first aid do adda ti sugat tayo nga na espirituan ang karalag. Amen. Tumangad ka ni Apo. Agsangit. Nung masabon na agsangit tayo ti Apo. Agsangit tayo ti Apo. Ni David kunana. Iti tiyempo nga maririribo ka na kunana. Nagsangit ket dinengeg na ti Apo. Ayaten nga kakabsat na duma.
Intun adda dadagsan tayo dagilibilbilang tayo nga best friend tayo kat mapantayo kad akwada. Kat kunada sorry busy atat aramide kunada. Ngem no mapantayo kani Apo Jesus oran nyaman nga tiyempo. O nyaman ti kasasad mo. Or orayan nga isangit kani bagam dagdama ka sa mo. San laing nga bas tamasik ng ti Apo ti panagipulong mo. At dabay solusyon na kakapsat. Kunana umay kayo amin da kayo nga madagdag sinan. Agaw awit tinadagsen kanda kayo ang mariribukan. Taikang kayo ti inana. Ayat ten mingag dingdingig. Anya ti agdama ka sa saadita. Mabalin nga ni Satanas. Mabalin nga madama ka nga maki gubgubat, maki gabgabugan ko na iti problema. Bro, wino nga indanon ti kabuso iti biyag mo. Kay tungay bagakan kay tangal daw. Ti Apo iso ti ballegim. Amen. Awaten ti ballegi kan kuana. Tumangad kagat ko na Apo masapul ka. Ket ti Apo arapupan na ka ket ited na ti kasapulam. Imit na ti agdama akasapulam ti tingal daw. Kag sagsagaba ka iti emotional injury when pain iti ununag. Anyaman na ito taunig mo, itad mo kaniya po tay sunang basagnan kat amo na iti nati agpaypay so nga tal na day takararuam ayatan nga kapsa. Kag sagsagaba ka iti financial shortage iti dayto nga agdama tumangad ka kaniya po mangusar ti Apo ti instrumento kat imit na ti kasapulam. Today ito nga Diyos sanpay nga nagbalbaliw. Di pa nakabalin na unlimited ayatan nga kagabsat. Nabalin na nga inutusan kagabsat. Dagiti ti baybay nga nasungit kat nagtal na ti baybay. Iti may salaing nga sa unga ko na agtal na ka there shall be peace. Uren niya mati kasasad mo ita ayaten miya kabsat. Ibakan ka. Kasanuman kaunag kadelikado ti alawig ken bagyo ti biag nga magmagnati iti biag mo. Ti Dios kaya na nga pagtalnaen kay talek mo ken kuana. Awatin ti Dios agtalek ka ken kuana. Nga awan ti bana gadina kaya nga aramiden. Mapantayo ti panagkararag Apo yaman kami ti saom. Ang pamuti dating na kadagiti nagdingag. Ngem ti saom nabiyag ken adda Apo ti bertod da. Yes. In waras mi in purwak mi ti bukel. Isu dagiti saom bendisyonam. Bendisyonam dagiti kakabsat mi nga nakipagmaymay sa nga nakipagdaydayaw. Amen. Imit mo kadi ikasapulan ng magmaysa. Sila itingal daw. Tinagan ti Ama ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang pamulas ng bagnal daw ng bagamalin tayo aning sa. Amen.